Arkadaşlar bugün sizlerle sistem modum ekeceğiz. Fare varmış. Yanımda görmez adam bir de kardeşim var. Hemen gidelim. Bak görmez adam gözünü. Bak görünmüyor ha yok. Çok fareyi Onu şöyle tutuyorum ya belki fare buradadır. Belki fare buradadır. Öyle gideyim. İyice tut. Bodrum'da kan olabilir bak. Kan olabilir. Ne kan ya? Sikeyim. Ben gireyim mi ama korkuyorum vallahi. Nasıl söyleyeyim? Korkuyorum ama korkuyorum. Annen nerede? Ne? Şu elektriği? Hayır şurada. Bunun içinde. Oha basana araba girmiş lan buraya. Ne? Araba girmiş lan buraya. Kaydırmışlar. Hadi burayı nasıl açacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Bak evde kan var. Göster. Ananı sikeyim. Gel lan gel. Ne kan lan bu? Aman okuyum neyin kanı lan? Oğlum dikkat olun. Bir İnşallah farenin kanı. Diyor Bir- tamam fare kan. Ananı sikeyim burada ses geliyor. Aman okuyum. Bize kezler kadına fareden korkar. Aman okuyum. Yerlerde ses geliyor be. Burası. Sakın beni çekme kan. Tamam tamam. Ağız telefonları. Evet, strafonlar. Aman. Nerede lan kan? Ananı sikeyim. Anan nerede kan? Kan şurada. Kan biliyorum da fare neredenmiş? Fare buraya var. Farenin ne? Gel fareler böyle deliklerin içine gir. Ya sus sus sus. Sus sus. Şu köşede bir ses geldi. Ahmet sus amına korum. Tövbe yarabbim ya. Şuraya bir yere baksana. Şöyle tut. Dur. Sus. Duyuyor musun? Yok ama. Dur. O uyumaz arkadaşlar bu uyar. Amına koyayım. Hani öyle fare var da yok. Bir sürü şeyin içine girmiş olabilir. Neyin içine? Ama kanıt var. Kan. Kanıt var arkadaşlar. Aynı ya. Evimde de. 3 tane ananı Hadi uydu. Bizim şey götürün. Okula. Ama burada fare var yok. O dum ses ne? Sikerim ha. Yusuf şu deliğin içine girmiş olabilir. Bir de orada değil mi? Ananı sikeyim. Koş koş koş. Ananı sikerim. Işığı kapatın. Hadi kapat. Ananı sikeyim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.